My third happiness na the fact say they are coming here to bring their case. Come make she listen to one of the sermons wey I dey do about parenting, about your relationship with your parents, about how you should learn to forgive your parents no matter how much they have wronged you. Sometimes you will be carrying the wrong impression in you. They don tell you say your mama born you, abandon you. Fowl, I see fowl dey fight snake wey come to take her egg. I see fowl gather hawk wey come, wey if hawk dey come, other fowl go dey, they go run. This one, because of her children, she stay, she kill hawk. Ah, mother, who dey joke with him mama? Na idiot. Sorry, na mumu. In fact, e worse pass mumu. Mumu, mumu, ah. So he's a mumu. Some of us dey carry grudges against our parents for no genuine reason. Based on wetin dem tell you, you no know whether this person wey dey tell you say na your mama enemy. Somebody wey come be complainant from here, from another state, I sure say she dey listen to me now. She say she no go forgive her mother. Nye, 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 nye. Say, who tell you this thing wey dem tell you say your mother do? Na her father brother. E get some women wey since wey dem marry into a particular family, they never enjoy peace because the uncles, the aunties, everybody hate her. E get some things wey she no go fit tell the husband in order not to cause problem. Then when eventually they come succeed, push her out. Most especially families wey be say dem dey look up to a particular person and e dey responsible, dey take care of their children, school fees, this one, they no go wan make you set up your own family because to them na distraction. To them, the quantum go reduce, the quantity. I no know whether una understand. You don't need to be Dangote before that thing go happen to you. Even, oh, it happened to you. Okay, it happened to many people. And then they just tell you say your mother do this when you be child. You accept am hook, line and sinker and begin to use am again. You know, take your time. Say, okay, I don reach certain age now where I go understand explanation. Mommy, please explain to me why you did that thing wey dem tell me say you do. Some mama, because you no take annoyance, you no take arrogance, you no take disrespect, ask them for the first time. Some mama go cry first. Hey! So my daughter don dey responsible sotey she wan know wetin happen. God has answered her prayer. No mother is happy to be at loggerhead with her child, with her children. That woman is dying. She go just dey move, but she is dying. Even if she get 16 children and na one come be problem to her, she is dying. That is the reason why if una dey, one dey give una mama problem, una go face am. He must not give her problem because only him, her attention, and everything wey una dey do, that her attention dey on that one wey be negative, wey be minus. Una go make am plus by force. That minus wey dey, una go bring another minus come cross am. E go come plus. Are we together? Yes, sir. She say, in the course of listening to the ordinary president's sermon, this careless sermon wey we dey do every day, wey some people talk say e dey make sense, abi? E dey make sense well well. Ha! So e mean say e good. Now, She come talk say as a result of that, una go hear from her for how long she don dey keep malice with her mother and the level of bitterness wey she get against her mother. And any child wey dey keep malice with the mama, that person's happiness is a reduced happiness. You can never feel complete. For you, when your mother still dey alive, your father still dey alive, and you are keeping malice or grudges, this is an opportunity before God go take them. Excuse me. Nobody get guarantee say e go reach next year, next month, next week, next hour. So I beg, this world is too small for us to accommodate bitterness against other people. My dear, share your story with us. This story go inspire many people. Thank you, my ordinary president. When I dey grow up dey come, I dey 9 years when I know say I no dey with my mama, I dey do house girl. So inside there, when I come take know say na house help I dey, the woman no dey maltreat me o. I come dey run comot, I go run come my mama house. My mama go still carry me go back to the woman. The woman don late now. She no maltreat me, she dey treat me very well, but I no know wetin make me dey run. So the last one wey I come run comot, my mama wan carry me go back because we be six, but my papa don leave her, only her na e dey cater for us. So I come tell my mama say I no go go. E come make the whole community come gather. Dem come say, "This your pikin dey always run come house. Ask her wetin dey happen to her." My mama come ask. The whole community, dem come sit down, dem come ask. The woman wey I dey do house help dey follow, she come come because the woman get money and the woman dey train me for school. She tell my mama say im go train me for school. We be three house help for the house. So I come tell my mama people say I no go follow this mama go back. I wan stay with my mama. Dem don ask question. Dem don ask me say, "This woman dey maltreat you?" I say no. "She dey give you food?" I say yes. "She no dey do me bad." "Okay, wetin wan make you stay with your mama? You know say your mama dey do farm. You wan suffer?" I say I ready suffer with my mama, but I no wan go back to the woman. So dem come ask the woman say, "Okay, this pikin so." Wait, hold on there. Make una know say pikin wey go dey decisive and purposeful, na from childhood you go see. Even amongst your children, you go hear mother go tell say, "That one, as e talk say this thing now, make una check am well well." I no know whether una understand. Make we try to dey understudy our children. Thank you, my dear. Continue. So dem come ask the woman say make the woman leave me, make the woman go. The woman come talk say no, say since wey I come her house, her business wey be dey go down, e come be like na me come help her boost am up. And me, I no be say I don know book well well. I no dey fit spell, but if I wan go market, because we get provision shop. So if the woman give me money, if na fish we wan buy, I go write F. I know A for apple, then I go come draw fish put to take remember. If na beans, I go write B, I go come draw I of beans. So everything wey we dey sell for the shop, I dey buy am complete, even buy am extra. The woman come say anytime wey me go market, money wey she dey give me, I go buy everything, buy am extra. Say and her business don dey go up. Say na im make her come put me for their head. The rest aunty dem senior me, but e come tell the aunty dem say me no be house help, me na e grand pikin. Say make me abeg make I come back. Now I say, "Mama, I no wan come back again." So because of that one, my mama come say I no go enter house except I go back with the woman. I come feel say na lie. I come stay for house. My mama come pursue me come out. I come stay for outside. Day come dark. Everybody don beg my mama. My mama say I no go sleep for her house. My mama come carry money, come go our town hall. E come go give the kind of chief the money, say anybody wey put this pikin for house, him go use the higher money take, we dey call am summon, take call am for case. So dem come announce say make dem no put me for house. So everybody come dey avoid you. Dem come leave me. Wey day come dark and market near our house. I no get where to sleep. I come sit down for our front of house like this. I come dey fear. I come dey knock door, make my mama open. For where be that? For our village. Where be that? For after Ewesi. For Edo State. For Iyokoriomo, for Edo State. So, because my mama na Urhobo man e marry. So, na my mama no gree open door. And day don dark. I dey see people dey waka, dey pass. I come dey fear. I come sleep there. Day come break. 9 years old. 9 years. I dey 9 years. The next day, I come dey beg my mama. E come lock door. E say, if anybody wey go give me water, give me food for this community, na problem. I come stay, hungry come beat me. One of my brother wey be our second born, e don die now. E come call me, e come say, my sister, e for advise me, make me go back to that woman. Say, me know say if my mama don talk, she don talk am o. Say, fear no go let dem give me food. The next day, I come still sleep that same place. Day come break. Ah, now I say I no go fit. I come use leg. And that woman house wey I stay, I no collect her money. I come use leg waka go the next village wey be my grandmama village. I come go stay with my grandmama. My grandmama come dey ask me, say, my pikin, tell me truth. Wetin dey pursue you for that woman house? I say, Mama, I no know, but I no wan stay again. My mama come say, you wan come work farm? Abi you want make dem give you belle for village? Village. Yeah? That woman go train you, and the woman get money. The woman still dey help my mama, dey give am market for credit wey my mama dey sell. So make I try, make I go back, because me see my brothers dem. Through me now, my senior brother don get admission for Auchi. The woman wey dey give my mama credit business, my mama dey get money, still dey work farm, join am. Now I say, Mama, I no dey go back. Now my grandmama come put me for house. And na my mama dey bring food come give my grandmama dey eat. Because of that one, my mama come stop to dey bring food come give my grandmama. Me and my grandmama, we come dey suffer for village. I come go one school, come go dey sweep. Dem come dey pay me 500 naira for every month. So the school, if I sweep finish, comot, all those aboki and cow go come inside, dem go shit put. Who get the school go dey quarrel. Now I come say, okay, I know wetin I go do. If I sweep in the morning, I go stay till students come. Because the teachers, dem no dey quick come school. So dem no go know whether you sweep abi you no sweep. Yes. So the teachers, dem no dey quick come school because na village school. Some dey first go their farm before dem come teach. Some go come 12 o'clock. Children dem go dey play. Some go come play comot. So if me come dey the school, if the children dem don come, I go arrange dem, say make una stay inside house, make una stay. I go dey teach dem A for ample because na wetin I sabi. You wey no sabi, dey come dey teach your people. Na wetin I sabi that time. Sir, sit down, sir. My dear, sit down, ma. Please. Yes, sir. So na the headmaster, the man still dey alive till now. So the man come. You fit remember him name? Na Benin name. Wetin be the name? Okay, continue, continue. So Inye na be him name. Inye. So the headmaster come see say me wey come dey sweep, before he even go him farm come, I don dey teach A for apple. Children go dey shout B for ball, all those. The man come say me, he go employ me. He go dey pay me 1,000. Join my 500, 1,500. Now I say no problem. Say but I go dey teach small small class. Say but if dem wan come do inspection, make I no talk say I be teacher. I go say I be student. Now I come say, because I small well well. Now I come say no problem, sir. So I come dey teach dem. I come dey collect 1,500. At the end of the month, I go give my grandmama money. E go take buy something, e go save for me. I come tell am say, grandmama, I never sabi dey spell my name o. I for like make I go school. My grandmama come say e no go fit train me. I come say, that money wey dem dey pay me, make e dey save for inside, take dey buy food for us, wey me with am go dey eat. My grandmama come call me one day, come say the money don reach 7,000 plus. Say make him carry me go meet his sister for Benin, make I come stay his sister house. Say because he no want make dem come give me belle for village for here. And you know say these village boys, they can give belle easily. My mama come carry me come Benin. I come stay with my mama sister. Na there I for really see better suffer. Part 2. Ah, that my grandmama sister, so she dey alive. Even the children sef, fear no dey let me tell the children make dem come my house. But I dey help them. Because of torture wey she torture you. Yes, make anything no go happen to the children, because for that my place wey we stay for Benin, everybody know say I be winch. For night, me and children go wake up, na ground I dey sleep. Every winch from my village, every winch dey send to monitor me, monitor my children. Fire! On top of you, they go dey pray on top of you. I go lie down, I no go cry come out, but tears go just full my eye. E go pray, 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 and she be leader for Akodesh church. She go pray, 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 fire. And this woman wey dey pray fire so, if day break, na me go cook. E come reach somewhere, I go stay like this, I go say, ah, abi I be winch? I no know. E be like say I be winch o. If I see people wey dey waka dey go, especially elderly women, I go run go meet am, I go say, "Mama, abeg, excuse me, person dey be winch wey e no go know?" Some go say, "Ah, if person na winch, e must know." I go say, "How person go take know if the person na winch?" One aunty come tell me say if person na winch, e go dey always dream, dey see himself for inside river, dey swim. And me, I dey dream, dey see myself, I go dey swim. Now I go say, "Okay, e be like say I be really winch o." Hi, God. I come say, ah, because that my mama sister dey go church well well. Now one day I come summon my mind. Courage. I come tell am say, "Aunty, abeg, I dey watch home video wey they go just do miracles. Person go just go church, they go just comot the winch for your body. I for like make I follow you go church. If na pray, make dem pray for me." Ha, who send me make I talk that word? Hi. She tell you so. Ah, who send me make I talk that word? Me wey be bad winch wey dey pursue. My mama reject me. Ah, for that my place there, anybody fit send me message. If I no go, hi, na problem. So how I take dey eat sef, na only God. At times I go go where, because e get where people dey smoke. For that my place, dem dey call am lion mat. Na where if all those smokers don go thief, they go come there, they go dey smoke drugs. I go go there so that any of them send me money, send me message, I go go, I go still get change. Because many of them, they don smoke, they no dey know where dem dey sef. So, and some of their things wey they go even thief, they go dey find as they want to sell am, go arrange sell am, money go still reach my hand. Hey, area, hey, area. Continue. So na like that I come take dey survive, because my mama sister no even dey care for me. So e get one woman, Mama Ogie, e dey that to our compound there. Now I come, every time if the children cook finish, because they dey always sell leaf for market, e dey come 10 o'clock. If they cook finish, e go shout for me, "Hey, you this winch, come, come, come here." Everybody dey treat me anyhow. "Go wash that plate wey my children take eat." I go waka go backyard. If I dey wash the plate, e go come waka come meet me, e go say, "Come, come, food dey that place o. Carry am make you chop am o." That woman still dey alive? E still dey alive. Please, before una go travel, I wan make we arrange. We go escort you. Yes, sir. I go bring out money. Yes, sir. We go buy things. We go go dash that woman. Yes, sir. Okay, she go shout for outside. Everybody go, "Yeah, yeah." Like say she dey harsh to you the way everybody. Yes, sir. For back. Say, "Food dey there, carry am, carry am, make you chop am o." The first day wey e do that thing, I say, "Ah, you sure say this woman, my aunty never give her medicine, make e put, make e kill me?" Now I say, "Make I just eat, make I die sef. Wetin dey there?" I just carry the food, I just chop, I no die. E come dey give me like that night, e dey give me food. Now one day, I come see say, yeah, this woman never kill me. I come go meet her, I come say, "Mama Ogie, abeg, e get wetin dey bother me o. Eh? This my aunty dey always dey pray for night say I be witch. Na true say I be witch? If I be witch, I for like make dem comot the witch for my body o. Na she come tell me say I no be witch o. Say where I come this house, wey my aunty dey always dey talk say I be witch. Na because him get children, he come go native doctor. He come talk say get one small pikin wey dem bring come o, make the pikin no go possess the children o. Say the native doctor come tell him say that pikin no be witch o, that pikin na good person o. If you get opportunity, dey assist am, na life just do am. Native doctor come better pass person wey dey go church well well. So the woman come talk say since that time wey him come take come, na him come dey look me, him come dey give me food. Say and since when him dey give me food, if him go market, say me no dey see say him dey come at times 12 o'clock for afternoon come relax. Say the leaf wey him dey buy before, him dey buy am double. Say na people wey dey cook food sef, dem just come tie amount, tie so so amount. Him go just say before him children, if dem close for school, dem come say help him hawk. Say but now dem no dey hawk again. Na for that shop there, dem just tie leaf, dem just sell am. Him go just buy food come house. Say since then, come say, ah, this small pikin wey him dey give food so, ah, be like e favour him o. Say but he no wan do am for where my aunty dey because that my aunty get money. Say so na him make him dey. Na I say no problem, ma. Na I come say, you sure say I no be witch? Say no. Since then, if na me dey help dem wash plate, but I no dey do am out o. You go just say, my children don eat, go wash plate. So I go just go, I go just wash the plate, carry the food, chop. So I dey from there, I come put myself for school from JSS 1 for Benin there. The money wey I come get, every Friday I go go buy fish for Third Junction, carry go village, go sell, dey gather school fees, because that time they pay 350 naira for school fees. While I wan come write junior WAEC, I come write. I wan write senior WAEC, my money no come complete. I come travel go my mama place. I come go beg am, say make e abeg, make e give me money, make I add join money, make I take write senior WAEC. He say this me, he say me, he get swear wey he dey always swear for me. He say me no gree go back to that woman. Me wan make him own life miserable. Say but na my life go miserable. Say na conductor, shey na Benin I dey? I say conductor na him go give me belle. Say if dem give me belle, if me born, him go come greet me, him go give me only one wrapper. Say me know say wrapper like this, you go share am into two. You go cut am into two, e go be two. Say but him own, him go cut am, e go be one, him go give me that one. Why he wan give me that one be say, if e dirty for my waist, I go naked, I go wash am, I go spread am. I come stand like this. The way wey my mama take dey curse me, my mama sister no love me. Who come love me for this life? Only me one. I go stay like this. Ah, that my late brother come say, make I no just bother myself. And this time money wey I wan take do my senior WAEC, I don gather am o. The money don complete. Na just be say the accommodation wey I go stay and food wey I go buy go the village wey I go for write am finish, na I come for help. And inside that money wey I gather, na I use 500 naira come buy bread. Oh. I come do transport, come meet my mother. Give her the bread. He still pursue me, he no collect my bread. I come carry, I come look am, I come say, this woman still stand for where I stand. Na I come comot, I come come back, I come find money add join, I come write my senior WAEC, I come pass. That time my senior brother dey for Auchi. I come for admission for Auchi. The year wey I go Auchi, na im post UME come out. Dem come say we go write post UME. I come transport, I reach there, I write am, I pass. Everything come be, both my school fees, clearance, everything be like 14,500. I come tell my senior brother say I no get money. All money wey I save na 7,000 naira. He come say make I go meet my mama, make I go beg am. Your mama again? Make I go. I no get any help. I come go meet my mama. My mama say no go train me for school. Say him don stand for that word. Na there I look am. Na I comot. Na I tell am say, I no go find you again. I dey go and I no go come back. Na I come take come back to Benin. I come start my life. open, I come go work for person, gather money, I come open phone booth. From phone booth, I come open shop. I come dey go Lagos before I come meet my husband. That my late brother so, he come come Benin, come that my mama sister house, come do Christmas. He come see say I don get phone booth. That time, I don get my SIM. He come collect my SIM, my number. He come go back to village. But before he come back again, that my mama sister don pack leave me, because I no tell that my mama sister say na me open the phone booth. I tell am say I dey work for person. He pack leave me for empty house. Now I come take go meet one of my mama brother. That one come put me for house. From there, I come go rent my house. That my brother so come call me, come come Benin. When he take come Benin, he see say I don rent house. I rent self-contain. I buy television put. He come go tell my mama. Say, "Ah, your pikin, he don get shop for Ring Road o." He dey live. My mama say na ashawo I dey do. Me, I no do ashawo. I dey work. That my brother come bring another of my small brother. They come dey come my house because I wan welcome them. I no get brother for how many years? Only me one. They come dey come. They come see say me, I no dey stay house. Even na my husband, when me with am dey date that time, me dey think say I get another boyfriend for Lagos, because every Sunday I don comot, I dey go Lagos. If na night or Sunday, I go go enter Luxurious. Na 300, because na im dey cheap. I go enter. I no dey enter for seat. Seat na 500. I go sit down for ordinary ground. Attachment. I go sit down for ordinary ground, so that the next morning I go reach Ojota for around 4. I go sit down for there. 1 6, I don bring my brush, put my brush inside my handbag, go Katangwa market, buy market, come. So na like that I come take dey live my life before my husband come say he wan marry me. Now I say I no go carry you go house because I no get mama. My husband come dey ask me. I come tell am say, "See wetin my mama do me." Even when my papa die, when we wan go bury am, the rest children dey cry. Me, I no cry. For our village, dem dey say, "Ah, this girl, e no dey among the children." They say na the senior daughter. I no cry. I dey look my papa dead body like this. And you know, I no get that. No love. Say, No love. "This na your father, this na your mother." No love. Before my mama now no get where to go, because na me come bring my younger one, my senior one, all of them come city. Na my house, people dey stay my house, because my husband dey like help people children, and me dey welcome them. May God Almighty continue to bless you, Thank sir. you, ma. You are not a man, oh. You are men. This na man plus 99 men. In fact, you are not 100 men. You are 1,000 men. You are 1 million men. Make we appreciate this man. Na the kind husband wey woman dey call my husband, my father, my everything. Na him be this. Let's appreciate this man. My dear, bottom line be say today you dey talk am, and e be like say na the first time wey your daughter dey hear this story be that. Yes. My angel, be strong. Sit down. Some mama dey like that, sit down. E no dey hard them to curse their children. Una dey remember when I dey tell una say, make una no dey curse una children. This is just the beginning. Bridget Theophilus, he said, "My ordinary president, that lady's story is almost the same with my own. I was 6 years old when I started taking care of myself alone. I grew up with my stepmom. I suffer, oh, I can't get belle then. The child is now 27 years old." You see this story wey you dey talk, give her microphone. Yes, sir. You see that woman wey stay for your back? Yes, sir. Mommy Gio. Yes, sir. The woman wey give you 500,000 naira. Yes, sir. Wetin she suffer na times three of your own. Oh, God. So make you know your own. Those things wey happen, Na im make you dey fearless. Na im make you dey bold. Na im make you get street wiseness and native intelligence. Person wey fit survive in the midst of drug addicts. I don't know whether you understand. Yes, sir. Fear come dry for your body. See the way you dey hustle, enter motor. In order to reduce transport fare, you go sit down for ground, reach Lagos. You buy market, you don come back. You do not even get time for man. You, eh? Any pikin wey you train, the pikin go dey train well well. Yes. E go be like say na community gather train am because of the experience wey you don gather. Make we appreciate her, abeg. Ah! Na wetin make God dash you this man be this men. Na wetin make God dash you this men, because that man no be singular, na plural. In fact, it's an American plural. Man. Na he is a man. Make we appreciate this man. Ijeoma Sarah, he said this lady is strong. Bullion Rabzi, he said, I thought I was the only person who my mom abandoned at the age of 5 years. See, many people dey wey don suffer. You see this curse thing. My mama dey guilty of that thing. Small thing, unless no be this breast you suck, e no go better for you. E no go, e no go. Why now? And dem no know say as dem dey talk am so, na so God and him angels. E no go, e no go, unless, and some of them go dey take am dey brag, make as dem dey shout, they go dey look, make whether people dey hear. Strong woman, strong woman. Now old age don catch up with her. Those people don abandon her. That woman wey be big woman that time, where is she today? That woman wey you no gree go back her house, where she dey now? That woman sleep, e no wake up. Dem come arrest the girl, house girl wey dey with her. And that time you no dey. I no dey. If to say you dey, na you where we be winch. Na you. She sleep, she no wake up. She no wake up. The wages of sin is death. No be me talk am. Honorable President, sir. This story of this lady reminds me of the story of Joseph. Joseph was rejected by his own brothers. Joseph was rejected severally. Not only rejected, rejected and sold. Sold out. Then at a point, even when he got to Potiphar's, when he got to the king's house, at a point, Potiphar's wife be one, but they go to jail. But God put Joseph somewhere where be say come redeem am. On that note, e come remind me of the book of Psalm chapter 1, Psalm chapter 18, verse 22. Apprentice pastor don start. The rejected stone wey come become the cornerstone of the building. Let's appreciate apprentice pastor. God allowed you to go through all this journey to prepare you for the journey ahead. Check out all the men of God in the Bible. Gold dey go through a process before e become wetin e become. Anything wey be say e get value, e dey go through process. Imagine the rejection when she rejected all opportunities when she see. She saw diamond in that woman's house, but she rejected it. All the good things of life, but God was putting you through. Just like in the case of, I used to tell my ordinary president too, God allowed him to go through the process he went through to the extent wey be say from filling station attendant to houseboy to driver to Yes, OP thank you, waiter, thank you, panel beater, to everything, just to see the color of poverty. If you no test poverty, you can't do poverty things. When they say make you go become NAPEP to become poverty alleviation chairman, wey you be rich man, can you tell the color of poverty? You cannot. So my dear, just be strong. Thank you. All right? Thank you. You're on the journey. Thank you. God bless. Madam, give her. Please, I need permission to reenact this your story as a documentary and a movie. Yes, sir. Docudrama. Do I have your go ahead, ma? Yes, sir. I have your go ahead. Yes, sir. And then by Mrs. Boniface too, I go need una consent. All una stories wey come here, una go sign, because na stories wey people suppose learn lesson. over time from. So if we reenact, see you by the side as you dey talk the story, see us dey docu-dramatize, we dey reenact the story, bring some other characters to play your role. And if you, wey be the owner of the story, decide say na you go play the role for inside the movie, we go still cast you. Are you with me? Yes. We go still cast you. We go pay you money wey we suppose pay actor for acting you. For every single story wey we get here, wey we reenact the story, like you now. Yes. If you no gree say you go play the role, we go get somebody wey go look like you small. You understand? If we get exactly okay, then all the things wey happen to you, we go get person wey resemble you when you dey small. All those things, we go do the film, the movie, true life story. When we do am finish, we push am to the world. But if na you wey get the story talk say you wan play the role, we go get small pikin wey go play the role reach when you don grow. Then when you don grow from that place, na you go act am, and we go pay you professional money wey we go pay the actor wey suppose replace you for the production. Good idea, yes? Yes, sir. Good idea, yes? Yes, sir. Thank you very much.